Koktisal diboro Udaipur bwkhaksini sakamnokni khungsa kwcham nok bisingo kwlaijak khe mankha sakamnokni sweeper Ratan Debnathni mang kwthwi. Paithago postmortem ni bagwi mang kwthwino twlangjakha Gomoti Hangkor sakamnogo. Patimungno twiwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk Radhakishorpur thanani police. Patimungno twiwi Ratan Debnathni bwsala kokthumni bisingtwi sawi khwnarwkha, Ratan Debnath Udaipur sakamnogo sweeperni samung khlaio hwnwi. Koktisal diboro bwsala kusu buphano maichu tonani bagwi sakamnogo thangmani yagulo nugwi mankha doga sojak. Aboni bagwi buphano nukya wngjagwi kwcham sakamnokni doga khulogwi naimani yagulo nugwi mankha buphano hao kwlaijak. Aboni yagulo buphano ringwi sosamani yagulo phano buphani mungsa kok phirokmung manya wngmani bai sakamnokni kubun workers rokno ringwi tubukha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. বাপুরে বাদ দিতাম আইছি, সবসময় বাদ দিয়া যাই আইয়া। তো ওখানে আইসে তো তারা স্টাফেরা কইছে, কত বাবু তো 3 দিন ধরে পাওয়া যাইতেছে না, 2 দিন ধরে। তারপর আমি সুপার ঘুরে আইছি বাজার থেকে, এদিকে পাইছি না গিয়ে। তখন হাসপাতালে যেন আইসে দেখি যে ঘর ঢাকাইয়া সেটা খুললে দেখি যে মরে রয়েছে। কি কোনো আঘাতের চিহ্ন টিহ্ন আছে নি? হ্যাঁ, এমনি মুখ দিয়ে রক্ত দেখলাম। মুখ দিয়ে রক্ত দেখছো? কি নাম তোমার বাবা? রতন দেবনাথ। কি করতো জানি? ওই তো হাসপাতালে ডিউটি করতো আর কি, সুপারের। সুপারের ডিউটি করতো। বাড়ি কোনখানে? বাড়ি কয়লার মাঠ। কয়লার মাঠ। তুমি কখন আগে দেখছো? ওই তো তখন বাজবো 12টা, এমন বাজবো। আগে দেখছো বাবা? হ্যাঁ। তো পুলিশকে খবর দিছিলে নি? না, পুলিশ এখনো গেছি না। পুলিশ কি আইছে নি? না, না। পুলিশ আইছে না কেন? আইছে, ওখানে পুলিশ আইছে। পুলিশ আইছে না? আমি গেছি না আর কি। গেলাম হইলে বড় ভাই আইলে গেলাম হইলে বাইরে হইলে। তোমার কি নাম? আমার নাম শিবু দেবনাথ। তোমার বাবার নাম কি জানি গেছে? রতন দেবনাথ। রতন দেবনাথ। এ কি ত্রিপুরা মহকুমা হাসপাতালে সুপারের কাজ করতো? হ্যাঁ, সুপারের কাজ করতো। Aboni yagulo koktwma rohorjakha Udaipur RK Pur thanani police no. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police. Aboni yagulo mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha Gomoti Hangkor sakamnogo. Paithago investigation khlaimani yagulo mangkwthwino nokni bororokno yapharwi rwjakha. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.